Amadolodolo. Squad umrap. I don't like if she's walking like Dorodoro. Ngifuna ufithi oshaya amadolodolo. Hayi wena. Yeah. Hayi wena. I don't like if she's walking like Dorodoro. Ngifuna ufithi oshaya amadolodolo. Hayi wena. Hey. Hayi wena. I don't like if she's walking like Dorodoro. Ngifuna ufithi oshaya amadolodolo. Hayi wena. Yeah wena. Hawu. Ngifuna ingane kamakhenika enodifo phakamisa ujeke. Ingane ephanayo ephaka ibeef. Vele I don't like it if she's walking like Dorodoro. Ngifuna ufithi oshaya ngamaduludulu. I'm sport for chess, ngidla inkomo noma ikhekhe. Ngifaka induku, ngishaya ibhokobhoko noma islender. Permanent or retender. Uskwede umrapper, ngikukhali kuma-alphabets. OSHE, full of energy, ngiyaphila. Wathatha i-wrong turn, ngiyakhila. I don't like if she's walking like Dorodoro. Ngifuna ufithi oshaya ngamaduludulu. Hayi wena. Yeah. Hayi wena. I don't like if she's walking like Dorodoro. Ngifuna ufithi oshaya ngamaduludulu. Hayi wena. Hey. Hayi wena. I don't like if she's walking like Dorodoro. Ngifuna ufithi oshaya ngamaduludulu. Hayi wena. Yeah wena. Hawu. If you are a lady and you don't have a nice ass, you are like a superhero with no superpowers. I-alphabet esemva ka-R mayibe nkulu, she gotta have air njengebhelunde. Uma epakishile ngilala amalundi, igcokama angene esigodini lelo gceke kumele ligunde le flow zinza phansi nefro yakho ngingayithela phansi ngcukuthi igula yini uzodla amasi labo lani badiphe ndopho ngobathola ubaphasi shaya umlilo njengohaqa ngihlohle ithuluzi inkunzi angicoshwa ngenkomazi ngihlohla ithuluzi. I don't like if she's walking like Dorodoro. Ngifuna ufithi oshaya ngamadolodolo. Hayi wena. Yeah. Hayi wena. I don't like if she's walking like Dorodoro. Ngifuna ufithi oshaya ngamadolodolo. Hayi wena. Hey. Hayi wena. I don't like if she's walking like Dorodoro. Ngifuna ufithi oshaya ngamadolodolo. Hayi wena. Yeah wena. Hawu.